Kauri Pahar Towar Krongtham Kachetokpen, Dong Mukak RCC Dulong An Towar Krongtham Aparman, Kelang Chari Padupon. West Karbi Anglong Palong Thomadim helicopter kapang jarpen, vote keregamay kamidam. BOP kelong joine vote jogdun popusi aka hinpen kachiparai. Kardom jadi kacing hon sungsi sokarbi karbi ke videoarat ketuan jadi tum karbi kuru salcing mamai keke sie hinpen non ke bangji cerepo ni paling koida nerkebar ni hidung amai aron bari mafan padu ponji pusi jadi tum arni hot poniklo kasi keduan kacing hon jirpi jirpo pi purun kacing lok don mekara doan kuru kulak tong ria sa long pasar doan tabang suarni mijung ahabar nongki kamsa arong mate labang so mijung arut along adak ni ditum ke kesing long kiri habaramai rat amai pila pen kaki ke video amai di ponji langsor ni sat kong alam ben si cetan simung ponji katu kabeta nang cetong nuri ko pusi nai tum katu kabe pani ri kong chun bang hinten nang chop haponi lo pardon Kardom pini prime time birta longpen neli sami jirbon kilingpi non arjuik tha birtang tonpen. National Highway Authority of India hinpen Towar Krong Plikasalam Ponche Phanpura Pini Wyvern Solutions Private Limited Company lapen Phuloni Circles asai khiatum Chelangsi Bonglongarong Kauri Pahar Towar Krong Thom kache togalong pen Dong Mukak RCC Adulong an Kelang Chari Padupon Prabjin pen Karbiang Long Raratunta Krong Plia Towar Chilenglong da Prangpo Lasua Jok Non Malom Krong Plia Towar Kasalam Hangjo Hanghaya Sonsi Thekponlong Halapu towara rikido longle hempo tumta methang kachelong dunang ji longle nam kachepalong dun jepan chondun prulo National Highways Authority of India hinpen kicheng sia purun tangkanang lo therapy dong mukak mahamaya towar krongthom kachetokpen luring kepi an Wyvern Solutions Private Limited Company tumpen si keklempang chingpon bom non puthot dena rongpen dong mukak adak sitami Jasamet village map ka viejo an langchari pon bom Kelang ratu tuan non nil tum Karbi Anglong light pen elong adim sidolo ladak bang ke dokmuka pen dena rong adak jasemet ke ladak non amat ke dak rong medan mate ladak Kauri Pahar kiniali pen sila bangso forlena putak survey bhat ladak survey department atum banglo lape ladak Phuloni Circle Office Department SK pen chenglok alang litum staff tum pen banglo lasi ethi thini labangso forlena putak ali tum arju ponona आप बताइए सर्वे कौन से मतलब कहाँ से कहाँ तक अभी सर्वे हो रहा है अभी जो ये बंगलों क्या है बंगलों का गांव है अच्छा का बाईपास जो ये स्टार्टिंग पॉइंट वहाँ तक अच्छा तो अभी आप लोग कौन सा डिपार्टमेंट से हैं कौन सा डिपार्टमेंट आप लोग इन कोलैबोरेशन कौन सा ये हमारा जो एनएच का कंसल्टेंट अच्छा एनएच का कंसल्टेंट अच्छा नहीं आप लोग कोलैबोरेशन कौन सा डिपार्टमेंट से कर रहे हैं अभी जैसे कि आप लोग फुलोनी जो सर्कल है हाँ सर्कल से आ रहे हैं तो ये तो फॉरेस्ट इलाका है तो उसका बारे में आप क्या जानकारी है ये हमको मालूम मुझे वो जो आपका सर्कल ऑफिसर वो जानकारी दे Pini Wyvern Solutions Private Limited Company lapen Phuloni Circles ai khietum Chelangsi Kauri Pahar Towar Krongthom kachetokpen Dongmukak RCC Adolong an Towara rikido longle hemphotum ko ansi longle ke damjima lapen ko sonsi kapakeng pen danglok village map kasalam ponangjima phutha kelang chari padupon ini itu ke bla korwe atau department atau pen ini tuh join survey nak kilo lah si join survey lang lo non si plot bonai lang si map non bonai po map bonai tu nak si long le ko an ma la so kali alo kali alignment kudu alignment ko san kutma ba kete kusi dah lah long le ko an ma ke tam lah so amen mo ko pata ni tu bamo authority council tu ben si hai tu ben jing sai si rada tu pan buhi long tu compensation sampai kipi point ni pura so alam adulang non mat ke lalo non mat ke alang litum danang khanun lo non mat ke survey afan ladak NS atumpen lapen ladak circle office atumpen banglo stami ladak bang ke lalo tekik yang kangalong ko anasi along le damjima rada along le kwansi damjima forest along le kwansi damjima laso apika alang litum survey po laso survey de to laso survey
abang si alang litum council asor phan summit po la so pc la dak forest along le bangke kumasi NOC PG ma la so putak bangke kladak bai sapen na pasin po dono bangke rada tumta mang prong so sido dame kuma long le si ko ansi damji ma pen ko ansi la so la bangso alang litum la bangso ke plot ke bonai po na hut ko ansi damji ma la bangso aputak Dena rong pen Vikram Terong Karbi Anglong Live. Non Assam Assembly kiligalong kachipati dun Japan BJP asong pen kitoidun Rup Singh Terona Parman helicopter kapangchar pen CM MP le pen EM Amar Singh Tisotum Jirukendeng arsong pen langhem phia hawaralong vote ke hangpidam Team Karbi Anglong akimang pon Ratchari BJP asong apor kebang bom State Assembly election long pre Legislative Assembly constituency along kachepa haipon at Japan do desang sepen kengkam ke deng pon lake gari motor pen kali lake helicopter kangjar kapatelang pen si kengkam chijor pon lo Nanglitum pen kilang bom labangsu amohor laki votat langsu Legislative Assembly constituency along BJP asong pen kachetoidun Rup Singh Terona Parman vote ke hangamai adim laki langhem phia hawaralong arni siangbong palong thomadim vote ke hangpon laki there pochiklu ni phain koire siar ni pen pangcheng ponlo kapangjar ponadim laki jirikindeng arsong la pen langhem phia lo bangso helicopter along pen koma bang phuatum lo candidate Rup Singh Terona Parman vote ke hangapan ang song pen ke ba lake CM Tuliram Longhang MP Horan Singh Beilepen EM Amar Singh Tisotu nona phurun BJP long votat lang sopen kachedan dun jebang phu kangtang kring maduta ave labang solam MP Horan Singh Beipen phirang ke tumangno kapachini tikang ala ai ko son mga haelo tema birudia dol dong a candidate PC sop rong asor chini ne muni phan CPN hala nitung phan nang pare muni enta nitung phan ipawang phada candidate dulang ke congress long tha tema sathe kam sadu bayong tisodo Singh Teron do ren Singh bedu hai tungke remni bu chini lo si pipe lo mane agustin hita rat tum chini ne lang no anta ata ta ke du uta kalilang political experience avelang KSA long claim muta ko so KSA dong claim ne chini ne pido claim chini ne lang rasi Rup Singh Teron BJP a candidate alang like hai ke 101 ahok jong silang dam lolipute japek jahoy ahawar arat sungo labang solam Karbi Anglong live athengno MP BSang hophan karju alam boy kusonlo ajak dingkruya kemang radakar I hempre ke puthak jongsi terona sang ho haidun det pulote kusonlo kachecha lale laso kisung ke neli chak lo nang to mediang no pen laso kisung ke sungse non election jurite MLA dopo alang li MLA lo ini ta non ta muthe wud jok jelang la pen counting telang puchona lo nah ini hormu cak lo na lo MLA ke man tang bang lo la si MLA hypo neli ta MP dopo CM do lo bang athoma ya kong wen si la da problem an ke sob news report rong bong tera Karbi Anglong live Nangletum hithi ka helopen kedam ningka saksak doma do posita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise Nanglitum ladak longek ji lake electronic goods gift item food item cosmetic water filter sport and school item Lasi Humri non MS Phangcho Enterprises Jirsong Asong Road Rongkhela Dipu Karbi Anglong pen Meghalaya hoy akisung putak kidam tang ningkan surhini ra inkoya ningkan pre chiklopen akache song antek kilong ajok non kapadu ponji MLA kiligahut vote jogdun popusi polling station pliaratum cheparai Karbi Anglong pen Meghalaya aduya hoy alam ke putak kedam tang ningkan surhini ra inkoya ningkan pre chiklo niphai inkoya ni pen ahoy kaching tur amai paterpi ponsi polling station pliar lokedo araratum kache song asai dengponlo Mukrolong Prabjin pen border outpost biponangji lepen khatsala long police station biponangji anparta ahoy anujok somponangji pusi kache song ahut alanglitum sodak pen kehang paduponlo lahai kehang ason mate kemanga puthak jongsi nang pachun pipe pulote kewangji MLA kilegahut polling station pli araratumta vote jogje puta alanglitum sarkar phan kether paduponlo
la so teng si nona bang ke alang litum akimang son kichu nang thek kache thek long ateng mate sarkar hin pen mokro long bop ki bi ponje phan sayang deng ke claim ka pangchenga joksi non jang mi achiklo niphai siar ni kapadu ponji mla kilik vote ke jogarni polling station clear ratum vote jogdun popusi cheparai pon lalo netum akahoi pen akimang je border along khakasla long tame police station nang bi vek nang ji pulo lapen ke mukro long tame bop nang bi vek nang ji pulo halasu akachi song neletum pinang arni pen wang bom si piniar nian abuson seneletum akam kichun che neletum theklong lo lasi kedam tang keneletum akachi song ke jong si sarkar hin pen ison nat ahor muta neletum phan nangkapachun pi ave pulotang te neletum election ke vote pi thek usenletum akahoi pen asime deng lo halaso asime ke deng piniar ni neletum phan sarkar pen piniar ni neletum phan ison soni alam nangkar jupana jok si piniar ni border along tame biopia bangke jat puno nang bilo MLA kilik juddera phi khatsala long police station setami bipon populote kewang ji MSC kilik hut abangke la ansu se kachisong hirpang tang ponji lapen ador ke so vote setami pidun thekte dat poputa polling station pli araratum nang pachini dun thu polling station pli panelitum kachirai mare netum kachengwai ke mane jongsi ilitum ki mangason bate BOP la pen police station nang sarkar pen nang pitun pipe pulutang ke nilitum election vote nang pipe pusi nilitum chirai ponlo seta piniani ke sarkar pen nilitum aphan non BOP ta nangkim pilo lase la noni phong bang ke nitum election pipon thua nang puse pini akahoi pen nitum committee do pen nitum cheperai pon thulo setame non kiwang ji aprang kiwang thuje election bang ke nilitum akim mangyong se nang pichun pipe pulotang ke nilitum anse nilitum akka pen bang nilitum chisong pon thulang puse nilitum piniani akahoi pen nilitum cheperai pon Jerikin deng pen Samsung inti Karbiang Long Live. Hempuji suaphan ke kroy tumaphan la anso se arna masai mu ke klempon pameje phan pini Imphal ron supi St Paul Retreat Center long bangkre se tumaphan pastor ke baramai padupon. Labang so pastor ki bat amaya long kaduka ve bangkre se tumang bongalong pen banghinia tumabang ke Karbiang Long pen si longdun lo. Kelong dun banghini lake Jerikin deng buterang lang somekar Lawrence Timung lapen James Lal David tumaphansi pastor api pekponlo ahok ingdeng prikepraner kep Evangelical Free Church of India pen kapadu pona mailong khailong ria pharmana phan kamatha ponsi un an pen arna makam ki claim che phansi pini neli kabor ipon pusi pastor Lawrence Timung pen ningje pon dikhaya phan ali kewani ning khang na ke Dorama kam pesen ki claim pen nengkang sam ke pan ke wan sek lapen Kristo ile to phan akemia to war ikijalam bang ni akemia to war ki japon je phan se ni dikhaya phan ning Karbiang Long Havaralong Evangelical Free Church of India lapu anso se acha kong pantang ponra arna masaya mudu an ka paprang ponje phansi siding ponlo Jirikindeng pen Samsung inti Karbiang Long Live Tangte pini prime time abirta ke lapo ansi kang tonik lo dumi thak me kardong